salo Kanchanpur North Tripura Dasda RD block o juda juda bodol yakarwi IPFT ni bana romphaikha. 2009 bisini simi Tipraland sanmungno tisawi choba khlai phaikha IPFT. Kwbang lukurokno IPFT ni bwkhak kha phurwi borokni Tipraland imangni chobano mwkthang swramnani bagwi logi bori laikha. Twrwk twrwk bodol kwrak wngwi bachawi haste haphangni achukthaio bo achukha. Tipraland ni chobano teibo kwrak khai tisanani bagwi cha salo IPFT party Kanchanpur North Tripura Dasda RD block ni bisingtwi kotor himbotok songchajakha. Aboni logi bodol swlaima pandabo khlaijakha. 47 family ni 248 voter juda juda thwngbodolo yakarwi IPFT ni bana romphaikha. Borokno kha kuar khai lamsogwi naharkha Adong Prem Kumar Reang. Tei o bhadro talni tungma jorao nokni samung humung yakarwi dophani samung tangna hinwi nokni ongkhorwi phainai tei IPFT ni bana romphaima bai kha kaham yapharwi kokbo sakha. Bini party ni yakarwi phainai rokno bari bari khe phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bini party ni yakarwi phainai rokno bari bari khe phai kaham. Phai kaham, phai kaham. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. NICFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. Bini party no berai ta IPFT phainai rokno khabai khubai khe lasogo. Lasogo, lasogo. Bini party no berai ta IPFT phainai rokno khabai khubai khe lasogo. Lasogo, lasogo. Bini party no berai phainai rokno bari bari khe phai kaham. Phai kaham, phai kaham. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. NICFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Tipraland long live. Poisa da kaham. Tini party IPFT Kanchanpur Division Committee ni Dasda Regional Committee bai jugal yakma joining keha program. Tini joto khabai khubai tini chwng joto Kanchanpur basirok tini Bhadra mas tamla twibla kheto bai harung bai joto tini haya chayani jora tei samung tongmani jorao nijini samungrokno kalai phano dophani samungno khaina hwnwi party IPFT o phaibaimani, kwbangma family phaiha, total tini 68 family, 247 voter. Aswk party o joining riha. Thanai 23 tarik August o phano obo hai chini Tripura o, sara Tripura o no 23 tarik August ADC maimon sal tei chwng statehood demand de hipal olai phai phano prai 600 voter moton phaiha, ta tini tebo prai 200-250 voter phaiha. Odekheno Kanchanpur sub division o tlwk tlwk party IPFT ni agao tongo, ebong bibhinno rajnitik dol kwbangma Tripura o national ba regional political party tongo, aroni hoiteno phaiye tini je andolon o samil wngna hwnwi tini tabuk jora o kwbangma tini kaisa regional committee bai jugal panda o phano prai 247 voter, 68 family tini party IPFT o join riphaima jotono khabai khubai chwng yachagwi nasa. Hambai. Kanchanpurni Khakchang Raini kokthum, Bureau Report, Khumpui.